Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен Тӗп суйлав комиссине хӑйсене халӑх шаннине ҫирӗплетекен хутсем тӑратмалла. Паян 12 кандидатран иккӗшӗ, Олег Николаевпа Сергей Матвеев, суйлав комиссийӗнче пулчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн парти тӑратнӑ кандидатсен тӗрлӗ шайри депутатсене ҫеҫ алӑ пустармалла пулсан, хӑйсем тӗллӗн суйлава хутшӑнакансен халӑх шаннине те ҫирӗплетмелле. Олег Николаев суйлав комиссине ирех, вӑл ӗҫлеме пуҫласанах ҫитрӗ. Комисси вӑл панӑ кашни хута шута илчӗ. 270 депутата тата 4000 ытла ҫынна алӑ пустарнӑ хутсем те уйрӑм папкӑсенче. Ман те хам енчен питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем каласшӑн. Маншӑн алӑ паян пуснӑ ҫынсене, халь те пусакан ҫынсене, ҫавӑн пек ҫынсем халь те питӗ нумай. Алӑ пусакансем, вӗсен шучӗ ӳссе те ӳссе пырать. Маншӑн алӑ пуснӑ муниципалитет депутачӗсене те питӗ пысӑк тав. Хам енчен каласшӑн ӗнтӗ, ҫак суйлав кампанине пирӗн пӗтӗмӗшле уҫҫӑн пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗнтӗ Чӑваш Республики малалла аталанасси йӗркисене, майӗсене сӳтсе явса ӑмӑртса ирттермелле пултӑр. Паянах хутсем тӑратнӑ тепӗр кандидат Сергей Матвеев. Ун кандидатурине Раҫҫей патриочӗсем парти тӑратнӑран ун депутатсене ҫеҫ алӑ пустармалла пулнӑ. Сергей Матвеев муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ ялсенче тӗлпулусем ирттерме, депутатсене хӑйсемпе паллаштарма май туса панине ырларӗ. Малашне те суйлав кампанийӗ уҫҫӑн иртессе шаннине пӗлтерчӗ. Халӗ суйлав комиссийӗн алӑ пустарнисене тӗрӗслемелле. Саккунпа ӗҫ ушкӑнӗ 20 процентне тишкерет. Хӑш папкӑсене пӑхассине кандидатсем хӑйсем шӑпа пӑрахса палӑртрӗҫ. Вунӑ кун хушшинче суйлав комиссийӗ кандидатсене ҫирӗплетет е хирӗҫлет. Кун хыҫҫӑн вӗсем халӑхпа тӗл пулса хӑйсен программипе паллаштараҫҫӗ. Олег Николаев та, Сергей Матвеев та телевиденипе иртекен дебатсене хутшӑнма хирӗҫ мар-мӗн. Анчах та кунта пӗр самант пур. Эпӗ паянхи кун республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене йӗркелесе пыракан ҫын, ҫавӑнпа та, паллах, енчен те ҫав дебатсем ӗҫ вӑхӑтӗнче пулсассӑн, кӗске вӑхӑтра пулсассӑн, кашни кун пулсассӑн, мана ӗнтӗ кашни кун хутшӑнма йывӑртарах пулӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ӗнтӗ кандидатсене хам енчен инициативӑпа каланӑччӗ. Тен, вот общественный палат площадкинче тӗл пулнӑ чухне, тен, пирӗн ҫав дебатсене те пӑхса тухмалла, тен, пӑртакрах ылмаштарса, тен, каҫкӳлӗм пуҫтарӑнса вӑрӑмлӑха. Мӗншӗн тесен, вот эпӗ ӗҫлетӗп, тен, ытти кандидатсем те ӗҫлеҫ, пурне те пӗр енчен меллӗ пултӑр, тепӗр енчен халӑха интереслӗ пултӑр. Виҫҫӗмӗшӗн те, паллах, эпир хамӑр программӑсене ӑмӑртса ҫынсене каласа пама пултарма пултӑр. Ытти кандидатсен кирлӗ хутсене суйлав комиссине ҫитерме тата 2 кун пур. Аса илтеретпӗр, хальлӗхе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуканӗшӗн 12 кандидат тупӑшать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.